Referee me gu decision sai sui ze, Taikang kegibe ne first bout ge i lu. Tak Zibing Neme, Kekhulua, pa gene first bout ge i lu ze la. Chuna kage ni second bout, ntau wang dai gu. Second bout ge, referee gu